Walit la vidéo gar taggara, avant ad d-taɣem l'ordinateur, u ad tḍeggrem idrimen-nwen d aḍeggar kan. Ad awen-d-iniɣ amek ara textirem l'ordinateur i wen-ilaqen, d acu les caractéristiques neɣ d acu les critères i ilaqen ad twalim avant ad textirem le PC-nwen. La majorité deg-neɣ asmi nebɣu ad d-naɣ l'ordinateur, ad ɣ-tafeḍ nesteqsay à gauche à droite, d acu ay tkunsiyiḍ, bac le PC d lɛali, d acu ara d-aɣeɣ, anwa i irexsen, anwa i iɣlayen, anta la couleur i d lɛali. Alors que asteqsi amezwaru i ilaq ad testeqsiḍ, ilaq ad testeqsiḍ leɛmer-ik, i wacu tuḥwaǧeḍ l'ordinateur-agi, d acu ara txedmeḍ yis. Est-ce que les études, bureautique, est-ce que le gaming, neɣ i uxeddim, graphic design, neɣ montage vidéo. Une fois frat-ak dayen teẓriḍ i wacu ara tesxedmeḍ l'ordinateur-inek, yak d-fkeɣ d acu les composants i ilaq ad tvérifiyeḍ, i wakken l'ordinateur-inek ad yizmir ad ixdem les tâches i tebɣiḍ. Ass-agi ad d-hedreɣ sufella kan, ma yella tebɣam ad d-ɛawdeɣ la vidéo ad d-hedreɣ en détail, init-iyi-d deg les commentaires, mačči d aɣbel. Tamezwarut ilaq ad tverifyem le processeur, tis snat la RAM, tis tlata la carte graphique, tis rebɛa le stockage, le disque dur, tis xemsa la connectivité, ayen yeɛnan akk les ports USB, HDMI d wayen nniḍen, tis setta l'écran, tis sebɛa la taille d le poids, tis tmanya ilaq ad twalim daɣen le budget-nwen, axaṭer c'est très important. Ma yella kra i ttuɣ, init-iyi-d deg les commentaires, init-iyi-d daɣen i wacu un PC i tessexdamem kenwi, d acu d les caractéristiques i yesɛa.